Ya Allah, tuh nenek-nenek kasihan banget ya. Pulang kira-kira dia kemana itu ya? Rumahnya udah diambil orang gara-gara anaknya si Gemoy itu. Aduh, ampun. Sinya belum tahu lagi sinya. Ini sinya kemana lagi? Belum juga pulang. Biasanya jam segini udah pulang nih nenek-nenek. Ini masih belum juga pulang. Tuh. Babe udah pengen ngopi lagi. Mana tuh nenek-nenek lagi? Ah, dimakan codot kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa lagi ngedumel bedek dewe? Ngapain sih ke pasar lama bener? Nginep apa di pasar? Lah orang kata rame, lu orang banyak pesenan. Babe pengen ngopi dari pagi, pengen ngopi. Ini belum juga ngopi, udah jam 10 nih, udah mau jam 11 tuh. Lah ngopi tinggal bikin dewek, emangnya orok udah dibikinin. Ya biasanya emang kemarin si emak yang bikinin kalau nyak ke pasar. Lah ini mau kemana ngomong-ngomong si emak? Itu dia, si emak tadi pagi-pagi pulang, pengen pulang. Babe juga lagi mikirin mau pulang kemana itu nenek-nenek. Akhirnya babe kasih ongkos. Udah babe ongkosin, ya emang pengen pulang, babe tahan-tahan, kagak mau pengen pulang terus. Mengapa orang pulang dikasih baik, orang mah jangan dikasih. Kesian orang. Kan tadi udah babe udah bilang, babe udah cegah, nggak boleh pulang. Atau kata babe tunggu sinya dulu, nunggu sinya pulang ke pasar. Itu nenek-nenek udah kagak tahan, kagak enak, kepikiran anaknya betul si Gemoy. Anaknya yang berbakti, malin kundang tuh, anak berbakti si Gemoy. Ya ilah kasihan orang, orang nenek-nenek, rumahnya udah kagak ada di kampung, udah dijualin sama si Gemoy. Lagian si Gemoy bener-bener tega banget sama orang tua, ada segitunya. Tahu banget tuh bocah lah. Babe juga nggak habis pikir. Yaudah sini babe kopi dah. Coba nanti kita lihat ceritanya bagaimana sih tuh, nanti kabarnya tuh nenek-nenek. Udah sini babe kopi dah. Ya ilah, kopi masih budakin bini bae lagi. Nah cepetan. Habis lagi, bisnis iya. Banget ini ya. Aduh, kagak punya bingung apa-apa lagi. Masa depan udah anu. Waduh, ada rumah nih, ada rumah. Orang kaya kayaknya ini nih. Kita rampok aja yuk. Kapan nih kita eksekusinya? Nggak apa-apa kayaknya sih. Oke, siap. Rumahnya, waduh, kayaknya banyak harta berliannya ini. Waduh, banyak nih kayaknya. Ayo, siap, siap. Yuk, siap, siap. Biar nggak tahu kan, yuk, biar langsung eksekusi. Ayo, Tan. Ribet banget sih. Waduh, waduh. Bego kata gua, aduh. Yuk, cepetan bukan. Lu awasin ya. Siap, siap. Takut ada orang. Pantau. Ada orang, Bi. Udah belum? Udah. Udah, siap. Aduh, waduh. Gua jagain, ambil barang. Siap, siap. Bentar. Ada nih dia nih barang-barang. Gimana? Waduh, semuanya barang berhiasan nih ada nih. Duit semua nih. Motor, HP. Waduh. Kaya nih gue nih. Gak semuanya lu. Miskin sekali. Hiasan semuanya. Waduh. Bahaya nih bocoran adik gua nih. Apa? Senang dapat hasil dari kamu. Udah lah. Semuanya udah. Berlian semuanya, surat tanah, duit, perhiasan, semuanya udah dijual pokoknya. Siap, siap. Buset. Itu lu ngapain bawa-bawa boneka? Gak apa-apa, ini buat cuan adik gue ini. Kagak ada harganya. Jangan, gak boleh, jangan. Gak boleh, jangan. Ah, siapa kalian? Kok bisa ada di rumah saya? Diam. Ah, jangan, tolong. Barang berharga banget ini mah nih. Kaya nih. Bisa maksir ntar ini James nih. Udah. Udah nih, sadar lagi. Keburu masyarakat pada keluar nih. Apa nih? Lu ngapain sih? Oke, ikut. Ah, lu kan bawa mobil. Oh iya, benar. Cepet. Aduh, badan aku pada sakit. Hah? Kemana ini perhiasan aku? Ah, nggak ada juga. Kalau aku kemana ini? Aduh, gimana ini? Jangan-jangan diambil sama perampok itu semuanya. Aduh, gimana dong? Ada di rumah nggak isi jumbo kira-kira ya? Mau minjem duit nih. Mana salon sepi, riasan sepi, jam sepi, aduh puyeng kepala nih rasanya. Mudah-mudahan ada di si Gemoy. Ah, mau minjem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa lu, Moy? Rumahnya girang amat. Girang dari mana sih lu? Lo lihat gue lagi begini merana. Emang merana kenapa? Lo tau gue udah 3 hari gue nggak mandi, gue nggak makan. Emang apa lu ora makan, ora mandi? Emang lu nggak tahu? Lah kagak. Emang kenapa? Gue habis kerampokan. Serius lu? Beneran. Lah, orang aku kesini padahal mau pinjem duit. Duit dari Hongkong, lu gak ngeliat tuh, mas gue semua udah gak ada. Ya, ya. Semuanya udah habis, mobil habis, motor semua udah habis. Sekarang tinggal rumah yang gue punya. Lu semua kesini mau ngapain? Aku mau minjem duit. Minjem duit? Emang gue tukang bank? Orang job sepi, riasan sepi. Udah tau gue lagi kayak gini, gue lagi susah, gue habis kemalingan, gue habis kerampokan. Lo harusnya tega dong sama gue. Nah, itu mah kamu mau kualat kali. Namanya. Udah, lo gak usah ngomong-ngomongin masalah kualat gue sama emak gue. Kualat lu sama nyak lu. Udah sana lo pergi, lo kedatangan lo cuma bikin tambah pusing gue tau gak? Pergi sana, pergi. Ya udahlah, aku pulang dulu ya. Udah. Udah, aku pulang. Makanya sama orang tua jangan terlalu berani. Kualat kan jadinya. Orang tua datang aja sampai diusir-usir. Sekarang lu kualat jatuh miskin, durhaka lu sekarang. Action. Cut, long. Action. Ah, cut. Action. Jangan lihat kamera, jangan lihat kamera. Ayo. Masuk dulu. Iya, masuk dulu. Action. Makanya lo sama orang tua jangan terlalu berani. Orang tua datang lo usir-usir. Jangan makan. And action. Assalamualaikum. Kawan siapa, Boan?